Dala, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yung amin papagayam, inda ibasa ti Matthew Kapitulo 7, versikulo 4 kan 5. Kasano yung nga ibaga iti kabsatyo, bayam nga ikataktibasit aputad ti garami nga adda iti matam. Idinto ta adda dakkel at troso iti matam. Da kayo ang managing sisingpet. Ikatanyo pa nga umuna ti troso iti matayo, kat kalpasan na. Makita yun to asilalawag ti ikatanyo abasit aputad ti garami nga adda iti mata ti kabsatyo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Asino ti limabas, Dennis Lakay? Anya kalakid di mat Josie. Adda nakitak anak ka motor itay. Asino dagi jay? Ni Sheila aka anak kaksamot Jemaysa. Asino Jemaysa? Lalakin samot. Anya kumaita no lalaki. Ay awanan ah. Kumkumpurmi mat gayam ti sumursurutan ti kaanakak. No agsasao ka, kaslam mo mamin. Anya kumatibibiyang mo no adda papananda. Ay, saan samot ngamin adis-disiplinaan ni ipag mo na? Iso akas ta. Ti ipag mo man ngaminan tinakitam. Kaasi ti ubing numabaybay anda, Dennis. Negatibo man siguron ti pampanunutam. Iso akas ta ti ibagbagam. Saan man anasaya at ti kasta? Bakit? Ipamay samkit di ti atensyon mo iti anak mo. Ay basta, husto aming timbaga. Pinayapayan nakmat, Ante Josie. Ada ka di bagayo? Asino manan dagiti kakadwam Sheila? Kakaeskwela ida. Kaeskwelaam? Wano? When Ante, inmay kami dito park, tag-practice kami iti sala. Nakitak ti lalaki akasarsaritam itay. Nagmayat pa iti kakatawaan nyo. Medyo birthday jay, Ante. Gayam ko. Gayem mo, wano boyfriend mo? Gayam ko laang, Ante. Da kayo ngay. Anya ti aramidan nyo dito park. Awan ba't kat di? Nakitak laang adda ka dito eh. Iso nga inasitgan ka. Kasta? Siguro, saan nakaabagbagaan ti inaman niya? Anya? Nanang, adda akon. Mangan kamutan sa irin anak ko. Di yu damagan no sa dino tinaggapwa? Sa dino tinaggapwam aya. Iti ayan tigayam ko. Nitatangay. Adda iti ayan tigayam na. Adda ka no pagsaritaan da. Okay. Ay, huon gayam. Ibatyam ni tatang mo Tabasit laang tiinlutok asida. No, apay ngamin adiyo ni nayunan tilinuto yo. Day talang arud tinabati. Anya ngay ti maaramidak. Basta ibatyam ni tatang mo. Tapno addamot si daan na inton sumangpat. Ayan ti payong tayo, Dennis Lakay. At day tiruar. Inusar ko itay. Sa dino ay ti papanam. Iti ayan ti kabsat ko. Na. Anya ti aramidom ijay. Addala na patagapagsaritaan mi. Anya manan ti ipulong mo iti kabsat mo. Ibagakkan ko na ti may papan iti ladawan da Sheila nakitak na i-post iti Facebook. Ay, awan mo, Josie. Mangrugi ka man ako nakon. Inikam sa manan iti dakas aka ipapanan ti Facebook post anakitam. Kita amat ngamin alakay, Panagkunak kat nagpaliwawang da Sheila. Kita am ti picture da nga in-post ti anak ti kalugaran tayo. Adda pa'y lalaki. Anya kumaita? Ay na, masapul amaamuan ni Alfred tar aramidan ti putot na. Amum ka di tar aramidan ni Sheila? Alfred, ading ko? Anya ter aramidan naman Kita am tiladawan da, Apeleta. Kita am asino ti kakadwa da iti da ito aladawan, Kaeskwilaan na dagita manang. Adda project nga naramid da. Ay sus, kita am ang mga nuinton madamdamak at makiasawa na sa pataputot mo.
Kanayon matabagbaga ni ipag mo ti anak may? Ay sus, kurang lakit di ti effort day amona. Anya? Bagbaga amot ni bakit mo, tani. Kasla di na amot aramiden na. Maki-boyfriend samutan ni Sheila kat ubing pailaang. Saan matabaybayan ni Mona ti anak may manang? Kan masigurado nga awan pa'y boyfriend ni Sheila. Ay naading ko, narigat ti agbabawi iti udi na. Di ka madanagan manang. Amo ni ipag mo ti aramiden na. Amuna ko nam, ngam apay akas jay. Manang. Imay kanumat ni ipag Josie dito'y balay itay, Alfred. Imay ngagpaiso Mona bakit? Apay ka day. Anyat imay na imbaga. Nakita na kano kiladawan da Sheila kan nangiti ka eskwilaan na anay positive Facebook. Kat, apay kanumanan. Concern lang siguro ni Manang iti anak ta bakit Concern ka dingag paiso? Wano? Pampanunutan namanan nga awan sirsirbik nga ina. Asaan ko apagan ano ti anak ta? kaslakas jayan bakit? Talaga day jakabsat mo, Alfred. Di tayo latanikas kaso. Di tayo agpa-apekto. Kasya siguro mati kinatao na Aglablabas mat ngaminan. Amok asa anak a perpekto nga ina. Adala ta pagkurkurangak. Ngam saan kumamat akasta ti aramidan na. Agrupuhan ako, nanang. Tibalon mo nga, Sheila anak ko. Adda dito bag ko. Adapay allowance mo? Adapay tinabati, iti interview, iti napalambas ngal daw. No maibos ti allowance mo, agdawat ka kada kami ka ni tatang mo. Di kag bisbisin ni pagadalan, wan. Wana nang, agyaman na klaunay. Di ka nayon ko nga ibilin ken ka Ipamay sampay lang ti atensyon mo, iti panagadal mo. Wan, nanang, di kay madanagan. Ta saan ko mataliplipatan dagiti bilin nyo kanya. Ala, agrubot ka nga rudan, tapno di ka maladaw iti klasem. Agan annad ka Numalpas ti klasem, agawid ka dagos. Bakit? Ni Zairin ngay. Saan pa'y matanagang wid lang hay? Apay nga awan pailaan. Katrabi imatan. Adaman siguron inaramid da, iti pagadalan da. Hindi mo aya sinaludsod ti anak mo. Ang mga no nagpractice damanan. Kasyemot akanayon. Tunggal marabyan kat ibaga na nga adda practice na. Na. Kunak man, no bambantayam ti anak ta. Kat, isong mater aramida. Apay nga rod asaan ka asigurado. Hindi mo aya inawagan. Saan asigurado? Huwan mat. Di mo ammo no sa dino ti ayan na. Ngam no agsasao ka. Kasla ka la perpekto. Nagadupay ti ibagbagam kontra iti asawa ti kabsat mo. Apay nga itakala ang nagawid, Zairin. Adda practice mi, tatang. Praktis la ka na yun ti iras-rason mo. Anya ka maten? Apay nga agungat kayo ngay. Ninanang tupay, di nakungongtan. Pangaasim, anak. Saan anasaya at tikastang araramidam? Tatang, nabanugak. Kaya't konti aginalan. Di naktalikudan no kasarsarita ka. Anya kayo muteng, tatang. Agung ungat kayo manan. Kita am dayto Alfred lakay. Anya day ta bakit? Picture da Siren kanti boyfriend na. Anya? Mingmingam ana imbaga. Ni Siren pa iti nangipost. Aywan. Adamat gayang boyfriend nan. Makitam day nga ugali ti kabsat mo. No agsasao ni Josie. Kaslaawan pagkurkurangan na. Panagrik na siguro. Kat isu ti ulidan nga ina. O, anya nga ita. Ni Siren mo't gayam ti adanobyo na. Ipakitak tuman dayto iti kabsat mo. No agsasao ngamin. Irresponsable ak nga ina. Tijak kayat. Kas taunay ti panangidadanas na iti anak ta. Nakasaritam ka din ni Sheila, ipag muna.
Apay ni Sheila. Adda boyfriend na. Kanayon ko abagbagaan ti anak ko. Amok nga awan boyfriend na dayjay. Asino nga ro dagiti kakadwa na makikita? Kaeskwelaan na siguro Apay ngamin ati biyag ti anak ko ti bambantayam. Imbis ani Siren nga anak mo ti ayan ti atensyon mo. Kita ama, tanong mailawan ni Sheila, kaya't asawan day ta nga irresponsable kan nagbidot ka kas inana. No siyak ti sika. Ipamaysam ti atensyon mo iti anak mo. Saan ket nga iti anak ti sabali. Kitaam day to'y aladawan ni Siren. Ni Siren day ta, saan ka di? Boyfriend na ti lalaki akadwa na. Basaam ti post na. Asino tinangisen kan? Nakitak iti Facebook ti anak mo. Makitam day ta? Di mo pa'y amo nga adagayam impost ti anak mo akasta. Amo kon ti may papan iti day ta abanag. No kasta, okay laang ken ka maki-boyfriend ti anak mo. Ngamno ni Sheila nga anak ko ti mga ramid iti kasta, ibagam ang nagbigdutak kas inana. Talaga asabali ti ugali ni Ipag mo na. Ti picture nga impos ni Siren manan ti makagapo. Kasano ana amam lakay? Nagsarita kami kan ni Mona itay. Anya? Makitam dayta. Sumanao ka. Ngam si kamat gayam ti di na ammo ti aramiden na. Si kamat gayam ti irresponsable nga ina. Sana, sa anak akaskin ni Mona, amok tar aramidak. Ala ikalintagam ti bidot nga aramid mo. Ibagbagak laeng ti pudno. Sakbay nga ukumam ti padam a tao. Sakbay nga ikorektar mo ti aramiden da. Siguraduam nga awan ti rugit iti matam. Siguraduam, anadalos ka. Na, Nakababain mat no sumanao ka. Kat dakdakal mat gayam timukat mo. Ngam timukat ti tao nga idaddadanas mo. anya ti diyo nagkinaawatan kan Ipag mo adyo si aya muna. Napudot ti darak ken kwa na. Tatila di na makitkita. Pagbalinan na nga isyo amin. Ibaga na pa'y nga irresponsable ak nga ina. Anya, Adala nakita na alalaki akadwa ni Sheila. Panunutan na a boyfriend ni Sheila. awan kanumot ti boyfriend ni Sheila. Iso tinangibaga kanya. Awan. Ngam ipilit dayjay a Josie nga adda kano. Tunggal adda makita na akadwa ti anak ko. Iyaramidan na iti isyo. Anya klase mo ti Ipag dayjay ngay. Agpudno ka man kanya, Siren. Adda ka di boyfriend mo, ha? Di nakulbudan. Amok nga da sa bali a Facebook account mo. Kat in-block nak iti dayjay nga account. Iso adyak makita dagiti post mo. Amumi matilimitasyon mi. Saan aga po ta sa anak nga istrikto kan ka? Kat aramidam matan ti kay kayat mo. At damot aya imbagak akasta, nanang. Panunutin nakmat ah. May babainak nukasta ti aramid mo. Oh, anya nga ita, Josie. Nagbalatak matlakan ka dagiti imbagbagam. Agtal na ka man mat si ka, Dennis. Agsarming kapay ngamin, sakbay nga agsao ka kontra iti pada matao. Tapno saan na nakababain? Pudno ka day tinadamag ka. Ama si kog ni Siren, anak ko. Huwan nanang. Anya, Kaya't asawan day ta. Adda nagkurangan ti Ipag ko nga inana. Ngam no agsasao ide. Kasla iso ti perpekto nga ina. ay narigat nga agpaiso ti agsasao. Ta saan tayo nga amaw, no anya ti sumaro no ama pasamak. Pudno launay tinakunayo nanang. No daduma ngamin,
Kat no asino ti sumanao, kunamlan no iso ti perpekto. Kat iso damat gayam ti agkurkurang. Anya ti planong itibiyag mo si Kazairin? Diyak mo, nanang. Mangibabaing kalaunay nga inanak. Jak amo kas tagayam tar aramidam. Basol yung matlaang Inlimod ko. Tamok nga agungat kayo. Tasyak pa'y ti pabasulam ita. Naimbag pa'y ni Auntie Mona. Dinak ikumpara iti dadya amo na kunakmanan. Uray ka na yun yung nga idadanas. Uray ka na yun yung nga ibaga nga irresponsable. Tamayat mo ti parenting style na. Agdal na ka! Wano kayak mo ti makaraman, ha? Anya ngay ita. Ti anak ti sabaling amin ti binambantayam. Di mo ammo nga addamat gaya man limad nga aramiden ti anak mo. Jak laim pagarup ama pasamak ti kastoy den isla kay. Kanayon mo ang makita dagiti pagkurkurangan ni Mona nga ipag mo. Ngam di mo mat makita dagiti pagkurkurangam kas may sangay na. Nakababain lakay. Intun sumarunong amin, agtanang ka. Di ka agpakalaing. Di mo panunutan ang nasaysayaat ka ngam ti padam a tao. Saanan lakay? Kansakbay nga agsao ka. Agsarming ka pa'y nga umuna. Siguraduam, perfecto ka. Di mo idadanas ti padam nga ina, tadi mo ammo no anya ti sumaruno ang mapasamak. Saan adakas adilawam ti padam a tao, basta siguraduam anasaya at mo ti ugali kanaramid mo, agraman pamilyam. Iti kasta, awan pakababalawam. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.